Tafann. Tafann. Throwing. Sadadh. Sadadh. Fight. Sabaid. Sabaid. Ass. Aiseal. Aiseal. Went. Chaidh. Chaidh. Slept. Cadal. Cadal. Field. Caideal. Caideal. Field. Acha. Acha. Was. Bha. Bha. His bag. A bhaga. A bhaga. Terrier. Amhag. Amhag. Went. Dh'fhalbh. Dh'fhalbh. Homewards. Dhachaigh. Dhachaigh. Ling. Laighe. Laighe. Fleeing. Feannadh. Feannadh. Deceit. Fealladh. Fealladh. Past. Seachad. Seachad. Sight. Sealladh. Sealladh. Ferry. Aiseag. That's ferry. Aiseag. Aiseag. Bought. Ceannaich. Ceannaich. Corrected. Ceartaich. Ceartaich. 'S e cheannaich a tha sin, a Lorcain. Cheannaich mi e. Ò, cheannaich. Agus cheartaich mi e. Ceartaich. Cheannaich, cheannaich. Corrected. Ceartaich, ceartaich. Meadow. Fiadh. Fiadh. Faich. Faich. Faiche. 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 Cut. Geàrr. Geàrr. Promised. Geall. Geall. A-rithist 's e. Gheall. Gheall, sin e. Agus a-rithist 's e cut, sin geàrr a bha sin, a Lorcain, okay. Cut. Geàrr. Geàrr. Promised. Gheall. Gheall. Lie. Laighe. Laighe. The blessing. Am beannachd. Am beannachd. His pass. Am bealach. Am bealach. Token. Earlais. Earlais. You okay? Do you want to rest? Or you... No, it's all right as far as I'm concerned. Spring. Earrach. Earrach. Lion. Could we actually do that one again with a bit of rustling of paper on it? Could we just do that last one again? Spring. Earrach. Earrach. Lion. Laighe. Laighe. Monk. Manach. Manach. Mocking. Magadh. Magadh. Aim. Amas. Amas. Binding. Nasgadh. Nasgadh. Snake. Nathair. Nathair. An. Annag. Annag. Strength. Neart. Neart. Their token. An earlais. Earlaisean. Earlaisean. Seldom. Ainneamh. Ainneamh. Not. Neach. Neach. A-rithist. Not. Nach. Nach. His snake. A nathair-sa. A nathair-sa. Stay. We're getting a very slight noise 'cause the chain of your glasses is hitting the microphone. Oh, well, we can obviate that quite easily. I'm aware of, 'cause I have the same kind of chain. Yes. Well, put it over my ear then. That's it. That's it. I'm gonna put it over your ear. Yeah. Like that. That's it. Or I can take him off. No, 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 then you wouldn't see. No, no, I'm saying the chain. Oh, take the chain off. Yeah. Well, I think we're okay if we just get it. Well, try it, and if not, we can go back. That's quite all right. That's all right. No, I think we'll better take it off. Take the chain off. Again, you're recording again. Stay. Fanadh. Fanadh. Bank. Banca. Banca.